Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ilham Nur Hakim dengan NPM 20123001. Saya membuat video ini untuk memenuhi tugas UAS dari mata kuliah Organisasi dan Komputer atau disingkat Orkom. Dalam video ini saya akan menjelaskan tentang perakitan PC yang saya pinjam dari teman saya sendiri. Berikut videonya. Baik, langkah pertama yang akan saya pasang adalah prosesor desktop. Ini fungsinya untuk menerima sebuah perintah, menjalankannya, dan mengeluarkan hasil dari perintah. Dan juga bisa berfungsi untuk mengontrol keseluruhan jalannya sebuah sistem perangkat. Nah, di sini kita menarik dulu tuas yang belakangnya sampai si chip yang depannya tersangkut ke dalam bank. Kemudian sesudah itu kita rapatkan si kawat ini ke depannya. Kemudian langkah kedua yaitu pemasangan kedua buah RAM. RAM ini di sini adalah tempat penyimpanan data yang diperlukan prosesor untuk komputer untuk menjalankan aplikasi dan membuka file. Cara memasangnya kita hanya perlu menyangkutkan pinggir ke pinggirnya seperti itu. Langkah selanjutnya, saya mengoleskan pasta thermal ini secukupnya saja. Kemudian selanjutnya saya memasangkan kipas pendingin di atas chip atau prosesor yang tadi. Di sini cara menempelkannya bersebelahan ya, berhadapan antara depan dan belakang seperti itu. Kipas ini gunanya agar membuang udara panas dari prosesor agar prosesor tetap dingin dan tidak overheat saat komputer digunakan. Lalu pasang kabel pendingin CPU ini sesuai sumbu yang sudah ditentukan di situ agar tidak patah. Kabel SATA ini berfungsi untuk menghubungkan berbagai perangkat dalam CPU sehingga komputer bisa berfungsi normal. Kemudian pasangkan kabel 4 pin ini berfungsi untuk menghubungkan beberapa kipas pada satu header atau soket kipas pada motherboard. Kemudian pasangkan kabel VGA yang berfungsi untuk menerjemahkan tampilan ke layar monitor. Kemudian pasangkan kabel powernya
guna memberi supply tegangan pada power supply pada monitor. Lalu kita cek dan berhasil menyala. Baik, dan inilah tampilan Windows-nya. Baik, sekian video penjelasan perakitan PC dari saya. Mohon maaf apabila ada kekurangan dalam penjelasannya. Mohon maaf. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.